sakmu ditatap do bardangolanmu di dono di sahitmu dia muldorohamu ulaon najat di ula anakonmu sai juti ban rohamu sotungga beliluho unang alang ro tutuhan unang lilian pake malakam roh araho sudena akarongan itu Jesus mak pasahat moluni akageleng ni debata rade manjalo pardosana godang ayapusana ilu-ilu nina marsak ala dosai unang lalap biar tapor video so binoto marujung oduo sai manatap tu gijang tu sembulo nama nokto hasonangan diho tuku geleng di mananda harajaon ni debata rap maho lamang duruho hatani debata sikop mabaen diho magopo do morong norong ai tuk do debata lau sumari honho Bibo todo holsomu anak kon miar sakmu ditatap do bardangolanmu di dono de sahitmu dia muldorohamu ulaon najat di ula anakonmu sai juti ban rohamu sotungga beliluho nang alang ro tutuhan nang lilian pake malakam roh araho sudena akarongan itu Jesus mak pasahat moluni nasa geleng ni debata rade manjalo pardosana godang ayapusan